Live from Surrey Parc, en direct du Parc Surrey, where there is a hockey game being played over there under the lights. Où il y a un match de hockey juste là-bas qui est en train de se faire jouer sous les lumières. It is a cold winter night. C'est un soir froid d'hiver. A perfect time to play hockey on the rink. Un temps parfait pour jouer au hockey sur une patinoire extérieure. And right here next to me is the airport landing territory. Donc juste à côté de moi ici, c'est le territoire d'atterrissage de l'aéroport. So basically the landing and takeoff runways. Donc, en gros, les pistes d'atterrissage et de décollage. Là-bas, il y a du hockey. Et là, il y a des avions qui décollent et qui atterrissent. So here, there are planes that take off and land. And right there, over there, there's hockey. The exterior rink tonight is in very good condition. And it's been that way for quite a few days. Donc, la patinoire extérieure ce soir est en extrêmement bonne condition et ça fait plusieurs jours qu'elle est comme ça. And we have the dog park here, right next to us. Et on a le parc à chiens juste à côté de nous, bien sûr. Now, there is a plane coming in on the horizon. Il y a un avion qui s'en vient à l'horizon. And these lights here behind me are extremely important on a night like this. Ces lumières derrière moi qui se font aller sont extrêmement importantes pendant une soirée comme celle-ci. Why is that? Because it's a very cloudy evening. Pourquoi est-ce que c'est important? Parce que c'est une soirée très ennuagée. So when the planes come through these clouds, they have to see where they're going. They have to know how to get lined up. Oh yes, they have all the instruments of measurement, but they have to see with their own eyes, these pilots, where they have to line up at the same time. Donc ces lumières deviennent importantes lors d'une soirée si ennuagée parce que même s'ils ont plein d'instruments de mesure, les pilotes doivent voir quand même avec leurs propres yeux comment s'enligner sur la piste quand ils arrivent. So if you want to line up properly with that runway, these lights become extremely important. Donc, si on veut s'enligner de la bonne manière avec la piste, ces lumières deviennent extrêmement importantes. So here it comes. Donc, l'avion en question s'en vient. So you can see it lining up. On peut le voir prendre son alignement pour s'en venir vers la piste d'atterrissage. We can see it lining up towards the landing runway. There it comes. Et le voici. There you go. It's going to fly right over me. Il va voler juste au-dessus de moi. There you go. Et voilà. Hence the lights over there to line them up. Et aussi, voilà les lumières pour l'enligner là-bas. Et voilà le travail. And that's how it's done, folks. Meanwhile, we can still hear the guys playing hockey over there. I can see them too. They're pretty far away, but I can hear them and see them. Donc, en même temps, on peut toujours entendre et voir les joueurs de hockey là-bas qui jouent sur la patinoire qui est juste devant nous. I'd say that I'm about 200 meters from it right now. Je vous dirais que je suis à peu près à 200 mètres de la patinoire présentement. We can also hear the constant noise of engines here. On peut aussi entendre le bruit constant de moteurs ici.
that is because these engines have to stay warm, and when it's cold like this, they have them running 24/7. Et ça, c'est parce que les moteurs doivent rester chauds. Et quand il fait froid comme ceci, ils font aller les moteurs 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Now, there is another plane coming in on the horizon. Il y a un autre avion qui arrive à l'horizon. He's still pretty far away, but he'll be here pretty soon. Il est encore assez loin, mais il va être ici très bientôt. So we are seeing him becoming brighter and brighter on the horizon. On est en train de le voir devenir de plus en plus brillant et apparent à l'horizon. So you'll be able to see his gradual coming in. Donc vous allez pouvoir voir son entrée graduelle. There you go, softly coming in. Et voilà, il s'en vient doucement. Very stable. Il est très stable. He's going to fly over me in a few seconds. Il va voler au-dessus de moi dans quelques secondes. There you go. Et voilà. There is another one following. Il y en a un autre qui suit. It is very foggy around this one right now. C'est très brumeux autour de celui-ci présentement. It just pierced through the fog and the clouds. Il vient de percer à travers la brume et les nuages. He's coming. Il s'en vient. Very stable once again. Très stable encore une fois. This one was a propeller plane. Celui-là est un avion à hélice. These guys make less noise. Hard to believe, isn't it? Donc ces avions à hélice font moins de bruit. C'est quand même dur à croire, mais c'est vrai. Now, as we're waiting for one last plane to come in, I saw just before a news report on Fox News that was interesting. Donc, en même temps que on attend que le dernier avion que je veux filmer ce soir se présente, j'ai vu un reportage tantôt sur Fox News que j'ai trouvé intéressant. Interesting in the sense that a man called Kevin O'Leary, who is a very prominent businessman, a Canadian, who does business in Washington and in Ottawa, was saying that the idea of Canada being the 51st state wasn't a crazy idea.
But he did explain it in a different way than Donald Trump would explain it. What he was saying is that we could have an economic union together. Both countries would remain sovereign, and we'd have a total economic union and free trade, 100% free trade, and free passage through the borders, and that we'd be like two nations become one, but both still be sovereign, which was a very interesting proposal. Donc, je vais expliquer ce que Kevin O'Leary a dit en français. Dans le fond, Kevin O'Leary, il disait que l'histoire du 51e État américain, mettons que le Canada deviendrait le 51e État américain, comme Donald Trump le proposait, eh bien, ce serait quand même une bonne idée, mais il l'expliquait d'une façon très différente. Il disait que le Canada pourrait avoir une union économique totale avec les États-Unis, donc qu'on aurait dans le fond, une union totale avec eux au niveau économique et à tous les niveaux, dans le fond, même une monnaie commune, donc, et aussi on aurait une union militaire et toutes les choses comme ça, et que les frontières, on aurait le libre passage d'un côté comme de l'autre. Donc le libre passage d'un côté comme de l'autre, et on aurait, dans le fond, une union où on serait comme un pays, mais on serait quand même deux pays souverains en même temps. Dans cette union totale, on garderait quand même tous les deux pays notre souveraineté dans cette union, qui serait économique, militaire et politique. So it would be an political and military union, basically, but both countries would keep their sovereignty. We'd have a shared money, also shared passports, shared everything. Free passage through the borders on each side, on either side. Like I said, everything would be fine at that level. So technically, we'd have a military, political, and economic alliance. Donc, on aurait une alliance économique, militaire et politique en même temps. Et puis, on aurait une monnaie commune. We'd have a common money. Okay, so basically everything would be shared, and we'd have passports, common passports too. On aurait des passeports en commun aussi. So everything would be shared. Now, my battery is going low, so I will have to stop filming now. Donc, ma batterie est basse. Je vais être obligé d'arrêter de filmer maintenant. My machine is freezing. My tablet is freezing and my battery is low. Ma tablette est en train de geler et ma batterie est basse. So, I have to stop this now. So, I will tell you this. Be blessed and have wonderful holidays. Donc, je vais vous dire ceci. Soyez bénis et passez de joyeuses fêtes. I'll talk to you again very soon. Je vais vous parler très bientôt encore. All right? Be blessed. Soyez bénis. Bye.